Lus ceeb toom, yog koj yog ib tug neeg ceeb thiab ntshai rau tej duab lossis tej suab, thiab koj yog ib tug neeg tsis nyiam noog dab neeg lossis sab sij huam, ces caw koj nres tam sim no. Noj qab thiab nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj sab sij huam dab neeg yuav los mus tham rau peb sawv daws tau noog ua kev lom zem lossis lauj lub caij lub nyoog nyob rau saum fuab saum cua no. Yog li nyob rau hnub no kuv txoj dab neeg kuv yuav muab tham rau peb noog hnub no, muaj lub npe tias tsuas tau niam qes plaub hau los saib ua puav pheej. Kuj yog ib txoj dab neeg txaus tu siab thiab txaus ntshai kawg nkaus. Yog li thov caw tag nrho ib tsoom mloog los nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus, seb kuv yuav muab tham tau txaus ntshai thiab txaus ceeb neeg npaum li cas. Ua tsaug ntau. Txoj dab neeg no kuv muab los ntawm kuv txiv, kuv txiv lawv yog cov tham rau peb cov me tub me nyuam, ces tom qab no peb khaws tau ces kuv thiaj li muab tham tso tawm saum fuab saum cua no rau peb txhua leej txhua tus tau saib lossis tau mloog lauj lub caij lub nyoog. Ces nyob rau xyoo 1999 yuav hla mus rau xyoo 2000 ntawd, txawm muaj ob niam txiv hluas sib yuav tau li ob lub xyoo, muaj ib tug me nyuam 1 xyoo. Ces lub sij hawm thaum ntawd yog lub 9 hli ntau yuav xa mus rau lub 10 hli uas nplej tab tom siav siav, zoo zoo sau nplej ntawd es yuav hla mus noj tsiab peb caug es noj peb caug dhau ces hla tuaj mus rau xyoo 2000 ntawd. Ces nyob rau xyoo ntawd los ces niam tais thiab yawm txiv txawm ntaus xov tuaj kom tus ntxhais thiab tus vauv ntawd ob tug mus pab niam tais yawm txiv sau tsuag tsuag nplej tas yuav los mus npaj noj lub tsiab peb caug xyoo ntawd. Yog li ob tug kuj tias yog tuaj xwb ces kuj tsis deb luaj twg thiab, tuaj ces tseg me tub nyob xwb tsis coj me tub mus. Ib mus kiag los ces ib tsam yuav tsaus ntuj ces ib khiav khiav los xwb ces txog tsev lawm. Ces ob tug txawm tsis coj tus me tub nrog ob tug mus ces ob niam txiv hluas ntawd txawm tuaj mus lawm lauj. Tuaj mus nrog niam tais thiab yawm txiv sau sau nplej yuav tsaus ntuj thaj tsam li 4 moos ntau yuav mus 5 moos ntawd, yog mus tsev khiav ceev ceev mus ces thaj tsam li 2 xuab moos ntau xwb ces twb mus txog tsev lawm. Tab sis mus ho hla ib tug dej loj tsawv thiab no mas, ces nyob rau tus dej ntawd ces kuj muaj ib lub zos Pub Thawj. Ces cov Pub Thawj thiab cov Hmoob uas nyob ib puag ncig ntawd ces kuj los noj haus sib tsham ua phooj ua ywg zoo zoo thiab. Ces ob tug los ces yog ob tug ncaj nraim los xwb ces ob tug txog tsev lawm. Tab sis ob tug los txog nram niam tais yawm txiv tsev ces ho los npaj npaj qho ntsis khoom thiab ces ob tug los txog ntawm cov lub zos Pub Thawj ntawd ces tsaus ntuj lawm lauj. Mas rau ob tug los qhov chaw ob tug los hla ib lub dawm roob muaj ib thaj zoov ntawd. Thaj chaw lub zoov ntawd mas nws loj kawg thiab dav kawg. Nyob rau lub zoov ntawd muaj ib tug tsov no na, muaj ib tug tsov ces nws nyam nyam tom neeg kawg li no na. Ces ob tug txawm los txog ntawd ces los dhau mas ntshe tsov twb nyam ob tug tom lub zoov ntawd los rau ntawm zos Suav ntawd lawm. Tab sis ob tug tsis paub tias tsov tab tom nyam ob tug. Ces ob tug los txog ntawd ces cov Suav ib ncig ntawd lawv kuj pw tas lawm. Nkawd pw tas lawm ces nkawd tsis ntaus nkoj hla dej mus rau sab ntug dej tim lawv zos lawm no na. Ces ob tug los txog ntawd ces ob tug txawm los thom lub tsev so ntawd no, so ntawd los sis mus hais tus cov Pub Thawj ntawd kom cov lawv noj haus niaj hnub sib noj haus mus ua ke ntawd xa ob tug hla tus dej ntawd mus sab tid, yuav mus tsev tsam me tub nyob tom tsev ces nws ho tshaib mis tej ntawd thiab. Ces tsis tias yog li ntawd ces ob tug ob niam txiv ua ke mus rau pem tus Pub Thawj ntawd mus hais nws kom nws pab xa ob tug hla dej, ho tias ho cia tso tus niam nyob nram ntug dej es kom tus txiv khiav khiav mus hais kiag tus Pub Thawj ntawd xwb ces nws tuaj ces ob tug lawv txawm mus li ntawd xwb. Ces tus niam nyob nram ntug dej ces tus txiv thiaj li khiav khiav mus rau pem tus Pub Thawj ntawd thiab mus hais nws kom nws xa no na. Ces mus txog pem ces tus Pub Thawj los nws kuj kam xa thiab tab sis nws hais tias yog koj ib leeg xwb los yog neb ob leeg. Ces leej txiv kuj tias ib ob leeg ib ob niam txiv tab sis me tub tsis nrog wb mus, me tub nyob tom tsev ces yuav tsaus ntuj ces koj pab xa wb mus tsam me tub ho tshaib mis li cas thiab. Ces tus Pub Thawj ntawd mas nws nyob thaj chaw ntawd ces nws yeej khwv khwv paub tias ntawm lub zos ntawd lub dawm zoov ntawd muaj ib tug tsov, nyam nyam twb neeg tom twb neeg kawg li. Yog li nws thiaj li hais rau tus phooj ywg Hmoob ntawd tias, xa neb mus los tau kawg, tab sis kuv xav tias yog koj tsis coj koj poj niam los ces ib kav tsij maj nrawm nroos mus nram ntug dej tam sim no xwb. Thaum ntawd tus Hmoob, tus tub hluas ntawd nws kuj tsis tau paub tias muaj xwm txheej tshwm sim rau nws poj niam thiab li ntawd no na. Ces tus pub thawj txawm khawm nkaus tau ib rab phom 52 kiag ntag. Ces ob tug txawm ceev ceev tuaj mus txog nram ntug dej lawm, ua li cas tsis pom nws tus poj niam lawm tiag lauj. Thaum ntawd tsis pom nws tus poj niam lawm ces nws poob siab nthav hais tias, kuv poj niam nws nyob ntawm no nres ntawm no tos kuv, kuv los hais koj kom koj xa ib hla dej li ntawd xwb cas tsis pom. Pub thawj thiaj li hais rau tus tub hluas Hmoob ntawd tias, koj poj niam yog tsis pom ntawm no lawm, hu seb puas hnov teb, yog tsis hnov teb mus tso quav tso zis rau qhov twg lawm ces tej zaum yog tsov muab lawm na. Nyob rau peb lub zos thiab thaj zoov no, kuv xav tias neb los tsaus ntuj no neb hla lub dawm zoov ntawd ces tus tsov yeej yuav tsum nyas neb tod los li ntawd lawm. Ces thiaj tsis muaj cov teeb taws ib yam niam no na, lawv cov laus pheej hais taws yog teeb qhauv muag nyuj uas cig liab liab ntxwv pliv me me ntawd xwb. Ces tsom ces pom tus niam sab thoov poob lais cha ntawm ntug dej ntawd, ho ntshav ces twb liab peb vog lawm. Yog li ntawd tus txiv thiaj li poob siab thiab paub tias tej zaum tus niam raug tsov tom lawm tiag. Tab sis ua cas thaum mus hais tus pub thawj yus ho tsis coj yus poj niam nrog yus mus es yus xav tias ze ze ntawd xwb ces mus kiag hais kiag pub thawj es nws tuaj ces peb mus tsev li ntawd xwb ces thiaj li sai. Ua li cas tseem zoo li no lawm thiab. Ces tus pub thawj thiaj li xa kiag tus tub hluas ntawd mus tsev. Cas no tsaus ntuj lawm ua tsis tau li cas, li cas los tej zaum koj poj niam raug tsov tom lawm. Ces mus tsev na, kuv xa koj mus tsev. Tag kis koj cov kwv cov tij thiab tuaj kuv mam li coj kuv pab aub thiab peb mam li mus raws mus nrhiav koj poj niam seb puas pom li cas. Yog li ntawd thiaj li xa tus tub hluas ntawd, tus tub hluas Hmoob ntawd mus txog ncua tsev ces me nyuam twb quaj quaj kawg lawm tab sis leej niam ces raug tsov tom lawm. Ces thiaj li mus hu tej kwv tej tij tuaj sab laj tag, lub ntuj kaj tag kis pom kev zim zuag xwb ces tus pub thawj twb tuaj mus tos cov kwv tij ntawd lawm. Lawv tuaj txog sab ntug dej tim no thiab thiaj li mus taug leej niam mus mus hov deb ces rov qab pom ib sab thoov hle poob rau ntawd. Tus tsov ntawd tom tau leej niam ces muab hais mus noj deb kawg nkaus na, muab hais mus noj puag pem plawv zoov dhau plawv zoov muaj ib lub tiaj tauj ib lub pob qab tsuas loj loj ces tus tsov khwv nyob lub qab tsuas ntawd na ces hais tus poj niam mus noj nyob tau nws qhov chaw. Nkawd taug taug mus thaum xub pib mus ces nchav liab vog xwb, mus mus ib tsam ces zoo li tej nchav ntawd nws tsis muaj ntau lawm tab sis pom pleev ib qho ib qho ib qho, thiab tus tsov hais tus poj niam ces yeej pom ntsoov muaj lw mus li ntawd ces lawv thiaj taug mus yuav txog ntawm thaj chaw, tso cov aub, cov aub mas lawv tsis tso na, khi tuav rawv xwb tab yog ib cov aub khwv taug tsov kawg nkaus li thiab taug tsov keej keej li. Yog li nkawd thiaj li mus txog ntawm lub tiaj tauj uas lub qab tsuas ntawd yuav txog deb li muaj li 500 mev tej ntawd xwb ces txog lub qab pob tsuas uas tus tsov nyob lawm. Ces thaum no tus tsov hnov ntxhiab lawv tuaj thiab aub los aub mus ces hnov ntxhiab aub hnov ntxhiab ces aub tsis tshua kam mus lawm na. Yog tsov cov tsov tsiv tsiv li ntawd ces aub yeej tsis tshua kam taug ceev. Tab sis cov aub no, tus pub thawj cov aub no kuj yog ib cov aub uas nws taug tsov ces thiaj li mus xwb na. Yog lwm yam aub uas nws taug npua teb taug kauv mus lwj ces tej ntawd, tej aub ntawd nws yeej tsis muaj cuab kav yuav mus taug tsov ib zaug li na. Yog li lawv thiaj li taug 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 mus txog li ntawd ces cov aub pauv tw nawj lawm xwb lauj, tsis kam taug mus lawm lauj. Ces tus pub thawj li hais rau cov kwv tij Hmoob tias tej zaum yeej yog nyob pem lub qab tsuas pem lawm xwb, taug kuv cov aub tsis kam mus, tej zaum yog ib tug tsov nws tsiv heev, ces sawv daws yuav tsum tau ceev faj na. Thaum ntawd ces ib leeg ib rab phom Hmoob, ib leeg ib rab phom 52 cov phom lov duav ntawd na. Tus pub thawj mas nqa ib rab phom lov duav, cov uas lub npe nws loj nkaus ciaj dab teg ntawd. Ces mus yuav txog li ntawd ces nkawd thiaj li ceev faj nroog li ntawd tso plhuav aub, cov aub ces ib ob tug ces nws kam nyas mus, ib ob tug ces pauv tw nawj rau tom tib neeg qub qab. Nkawd thiaj taug taug mus rau pem ntej mus yuav txog ntawm lub qab tsuas ntawd Ces tus tsov txawm nyooj ob suab tam sim ntawd ntag na. Tus tsov nyooj ob suab ces lawv paub tias tej zaum yog nyob ntawd lawm tiag tiag li. Ces ib txhia thiaj li nyas mus txov tom ntej, ib txhia thiaj tuaj ntawm ncauj kev, ho ib txhia nyas mus tuaj tom ntej, xauj tom qab tuaj li ntawd. Ces pom tus tsov yog ib tug txiv tsov txaij dub, cov tsov txaij dub uas lawv hais taub hau luaj loj luaj me loos ntawd na, luaj cov yam nees los tej si, tej tug thav nyuj peb plaub xyoos ntawd na. Ces ob tus pub thawj ntawd khwm tua tsiaj kawg thiab tua tsiaj ncaj ncaj ces nws yog tus ntaus thawj xwb na. Nyob rau ntawd ces nws txawm cia li mam mam nyas mus ces pom tus tsov nws sawv lawm. Yog li ntawd tus pub thawj thiaj li tua ib teg ntaub nkaus tus tsov qhov tso. Tus tsov qaug ntia nyob rau ntawd ces lawv ntxiv ob peb teg thiab na. Cov kwv tij Hmoob ib leeg ntxiv ib teg los mob siab dhau lawm ces ib leeg ntxiv ib teg, twb tuag lawm los ib leeg ntxiv ib teg los thiab. Yog li ntawd tus tsov tuag lawm ces lawv mus saib leej niam ces tsov twb muab noj tas lawm. Tshuav ntawm ib sab qhov tso mus rau lub taub hau lawm xwb. Yog li ntawd nqa coj los tsev los kuj tsis zoo coj los ua dab ua qhua li cas lawm. Lawv thiaj li muab leej niam faus rau ntawd thiab nqa tau ib qe plaub hau los saib ua dab muag lawm xwb. Yog li ntawd kuv tso sab sij huam los dab neeg ntawm no nws kuj yog ib txoj dab neeg uas ruam tau leej niam qe plaub hau coj los saib ua dab muag ces kuj yog ib txoj sab sij huam txaus tu siab kawg nkaus vim rau qhov tsis ceev faj rau yus tus kheej ua ntej. Yog li ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, kuv muab tham qhov twg tsis tshua ntxaws thiab tsis tshua yog los thov sawv daws zam lub txim ntau ntau pub rau kuv Vaj Toj Siab thiab. Kuv vam thiab cia siab tias nyob rau lwm zaj sawv daws yuav txhawb nqa thiab yuav like subscribe rau kuv. Kuv Vaj Toj Siab foom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thov ua tsaug ntau.